Late nambat 99. Siangtho Pasian phatna. Topa in uk hi, mihonte ling hen, kherubte tungah amah tu hi, leitung ling ta hen. Zion khuapi ah Topa lian a, amah in leitung mi khempeuh uk hi. A lian a kihtakhuai ama min mi khempeuh in phat ta uh hen, amah siangtho hi. Thutang a deih vanglian kumpipa aw, nangmah in thuman na phut khin a, Israelte sungah thutang le thuman na semkhia hi. I Topa Pasian phat unla, ama khengakna munah bia un, amah siangtho hi. Moses le Aaron-te ama siampi hi uh a, amah a biate lakah Samuel zong a kihel hi. Topa tungah amaute kiko uh a, amah in amaute a dawng hi. Amah in meikhuampi sung pan amaute tungah thu gen a, ama teci pannate le amah in amaute tungah a thukham piakte amaute in a zui uh hi. Kote Topa Pasian aw, nang in amaute na dawng hi. Amau mawhna hangin gim na piakte hangin, amau mawhnate a maisak nuam Pasian na hihna amaute tungah na kilangsak hi. I Topa Pasian phat unla, ama mual siangtho ah bia un, bang hang hiam cihleh i Topa Pasian a siangtho hi.